No peb ua peb caug nyob ntawm kuv tsev na. Hnub no yog Thanksgiving thiab, ces peb noj peb caug Hmoob peb caug Meskas ua ke. Ces cov vauv lawv puav leej tuaj no thiab. Lub 11 hlis vas thib 23 xyoo 2023. No thiaj li tias muaj noj ces li ko los mas, tsam hnub tsis muaj noj. Kuv twb tsis thaij a. Peb haus Bud Light xwb ces auv tsham nej haus no. Tsis txaus tib tshee na. Thaum tshee ko ces twb vau. Yawm Npliaj tuaj tshuav Yawm Nplaj, Yawm Nplaj sawv tau na. Twb hais tas nws tsis los na. Diav lawm ko, muab diav, muab diav, muab peb rab diav lawm ko no. Tsev peb caug mus tsev lub 11 hlis thib 23. Tsis nco npas lawm, haus npias thaij nkaus xwb, tiam sis thaum nco npas yeej thiab. Xab maim ko kuv tsis tau paub haus npias. Nram tub thoi lub no dawb thiab mas. Lub tos, Meskas hais tias, Meskas hais tsis patient, lub patient tos. Ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, tab sis seb ntev me me, tsis tuaj ntxuag, yeej mus tuaj ntxuag yeej mus no. Tos ntev ces pom xyoo no pib lub tsheb los. Qhov kuv xav koj nyob pem koj ntag. Lub ib mas ntuas xwb, lub xa, lub npias lawv los thiab. Los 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 los. Xa ces xa kiag pov tseem xwb no xwb. Koj yuav tuav npias ho koj tuav qhov pem no. Xyoo no yog xyoo 2003. Peb muab txhawb kom mus yam pem tsis txhawb mus. Pom mab yeeb suav lawv nom tsiab lawv mus nkaus zos tas lawv daim tiam zib peb kwv tij Hmoob nom tsiab ces yuav yaum kwv yaum tij mus nkaus zos tas peb tus nce txheeb os. Yog koj yuav tau koj tsis xav hlub, tso plhuav nws ntshe tus maj li yus.